Sige, pusta. Posta nimo, posta. Oh, nahurot ng tag 500 dok. Mao na lang may nanabili sa tong kwarta. Ug di pa kabugong ka padruwing-druwing kaniha, dili ano ta mga pilde. Hala ka na sa laman, tag 50 usa. Sige, okay ra 50. Sige, 50 daw. Kita, Kwenta? Sige. Taro ako pag drawing diya sunod. Kwenta. Sige. Ano yun? Wala, sige. Sige, lada. Sige. Oh. Sige, 1, 2, 3, go. Bola. Dili. Bali. Nara, oh. Aw bulan. Bali, dili. Ikaw kay kapasagad-sagad lamang kag una-una. Dapa, oh. Gahalo kang duha ka bulan. Bali, dili. Lagi. Ikaw kay pasagad ginamang kag tag na diya. Wala pa kita mahuman. Pa, oh. Oh. Sibuyas Bombay. Bali, dili sibuyas dantoy. Na, oh. Napagin, oh. Bola. Dili bola. Nani, oh? Oh. Klaro na kay na. Sibuyas Bombay gibugas-bugas. Dili. Magibugas-bugas ka unya. Dili po na dokyo. Klaro wa po ng pag-drawing nimo kiti ta kaklaro. Matay po no una. Kaklaro na kaayo na dantoy. O, kanay. Tagaan ka na kong lahingklo. Bantay karong dili pagigyapo ka. Ay. Kanay. Earth. Dili earth don. Pati wasa sa pag-drawing no? Oh. Flashlight? Bali, dili na flashlight na. Kana, oh. Klaro na kay na, oh. Kanihani, oh. Baso. Oh. Baso na yon. Tubig. Oh. Tubig. Tubig. Dayong in English. In English. Water. Oh. Water. Dayong. Kane. Plus. Na. Oh. Simple din na po kaka-answer, anak. Lobe? Bali, dili ni Lubi. Baling gahiya po kanino pa sa Abton, Roy. Oh. Oh. Itlog. Dili itlog. Ani oh? Dayon, water plus kine. Kine. Water Bombay? Bali, dili ni water Bombay dantoy. Pero sa ko ka nakadungog ugol sa nga water Bombay, wala. Water. Water jug? Bali, dili ni water jug dantoy. Kani, oh, water jug ni mo ni pormaha. Dili na water jug dantoy. Kani, water. Hapit na. Sama na water bilat? Unsay bilat? Bilat pa rin ang pormahan ni mo dantoy. Dili na bilat. Matay po na bisa kinsa siguro makakita na. Ulang tawag ng pagka-drawing mo rin po nagbilat. Bali, dili dantoy. Bastusa kay kunauna ni mo. Kanusa kong tao na Ay, magbilat watermelon. dantoy. Oh. Watermelon. Oh, watermelon. Dara, oh. Ikaw pag nga ga-drawing din ha. Makasabot makuha nag-watermelon na din ha. Ngalisod kay sabtan na imong gi-drawing. Para unsa man po ng baso ko no. Balik ka dantoy. Wala gid kay common sense. Bugok kayo ka. Munang gadrawing kog baso. Napay sulod tubig kay water. Plus, gadrawing po kog melon. Water plus melon. Watermelon. Mas bugok ang tawana ka. Mamang butangan pa man nimo water rin na kanang baso nga pwede man na tawgon og melon. Gamay nga melon, dako nga melon. Melon, maura na. Maubitaw na yung unang gipakita na ako nimo dantoy. Dili magkakasabot. Muna hindrawing kog water, melon. Aron ta makasabot ka. Nga nga mabot ang bukag bilat. Hay ka, wag yung kay klaro oy. Ako na po na no, ikaw hani oh. Ako drawing na. Klaro ka. Sige, pusta. Sige, pila man. 50. 50 dok. 50 na. Ginuto na naman kinitong kwarta o. Tagbayin tira David. Sige.